chini West District ni wngwi taklai chwng Mandai Stadium o chwng o Tipraland Statehood Demand Celebration Program no khlainai. Belai hohom dodom khe chwng o program khlainai. Chini West District o jaga o IPFT ni Divisional Committee tongo, Kaiba, Simna, Sodor North, Mandai, Jirania tei Khumulwng. O pasta IPFT Divisional Committee rok thansa khlaiwi chwng hohom dodom khlaiwi 3 hoite 4 hajar jon ni sai phano kwbang borok rokno chwng participant khlai rwui taklaini o Tipraland Statehood Demand Day o salno chwng palai lainai. Chini o jaga o kwrwng kwrwng jagani borok rok phainai. Chini resource person hisabe chini party IPFT ni president, borom gwnang NC Debbarma, tabukni Tripura hasteni chini ha tai a hamkrai montri bobo tongnai. Obono karwibo phatar hasteni, Tripurani phatar hasteni chwng sabono tunani bagwi chini chaitoknai rok chaitoklai tongo chini committee ni wngwi. Tei o program belai hohom dodom khlai wngnai, ebong chwng kwbangni sai kwbang kuk khlaiya khe IPFT ni movement no bwskang phunuknani bagwi, tei Tipraland nangsugo chini dophani bagwi, aboni bagwino o program. Chwng party IPFT taklai uansuk laikha, jehetu corona virus belai khlaiwi sara prithibi gwnangwi, tei chini Tripura tei Bharat haste gwnangwi je kwbangma kirima kha, kiri kha kha nangkha wng tongmani jorao chwng central level o chwng state gathering khlai lailiya. Abo hai khe chwng uansuk laikha, aboni bagwi district wise khlai laisinai. O district wise khlai laina thangthani o chwng jerokom West District ni o program khlaina thangwi tongo Mandai Stadium o, obo hai kheno Khowai district rok bo borok yango Ramchandra Ghat, Dupsara school o khlainai, obo hai khe Sipaijala district, Gomati district, North district, South district, bebak district rok bo borok jani jani district o khlai lainai. Obo hai khe taklaini Tipraland Statehood Demand Day, 13tomo Tipraland Statehood Demand Day belai khe meaningful wngnai chini Tipra dophani bagwi tei chini bebak IPFT ni bagwi. Bani hai hambai jotono khulumbai.